ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين، وافتح علينا فتوح العارفين، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما، يا ربنا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kato musannif rahimahullah, واعلم أن نية الإمام الإمامة. Dan hendak ketahui olehmu, أن akan bahawasa, نية الإمام, bahawasa berniat oleh imam. Niat oleh imam. Idafah kepada fa'il tu. Idafah نية kepada al-imam, idafah masdar kepada fa'il. Bahawasa berniat oleh tok imam الإمامة, maf'ul bagi masdar. Niat akan imamah, niat akan jadi imam. Tok imam niat kato aku imam. Ha, tu. Niat jadi tok imam tu. Tok imam dia niat kato dia jadi imam. Itu سنة. Khabar أن. Ialah sunat. Dalil kato سنة عين مؤكدة. Ha, ni kato kito. Maksud dengan sunat ni arti sunat ain. سنة عين, sunat peribadi. Makna sunat yang dituntut tiap-tiap orang. Bukan ada sunat kifayah dak. Ha, kalau orang tu jadi tok imam, sunat atas orang tu. Faham tak? Ha, tu. Makna sunat yang tuntut atas diri masing-masing. Ha, tu. Tapi sunat tu مؤكدة, sunat yang dikuat akan dia. Bukan sunat biasa dak, dikuatkan, pahala dia besar. Sunat muakkadah. Ha, tu. Apa? Itu tilik kepada diri. Tilik kepada diri tu imam. Adapun jamaah, ha, ya lah, dia jadi. وأما الجماعة في حد ذاتها فالمعتمد أنها فرض كفاية في الركعة الأولى لرجال أحرار مقيمين غير عراة وغير مؤجرين إجارة عين على عمل ناجز. Oh, ini. في أداء مكتوبة غير الجمعة، فلا تجب على من اتصف بضد ذلك كما هو مقرر في صلاة الجماعة، فليراجع. Lepas dah kali. Ha, tu. Saya lagi nak baca dulu, lama tak habis. Ha, tu dia takut juga, tetapi dia ikut luar. Ha, maka kata dia, أن نية الإمام, bahawasanya niat oleh tok imam akan jadi imam itu سنة, ialah sunat. في صلاة الجنازة, pada sembahyang jenazah, sembahyang mayat. Ha, tu سنة في, takluk pada sunat. Sunat pada sembahyang jenazah. Tok imam Dio jadi tok ime semaye mayat. Apo hukum dio niat jadi tok ime? Sunat. Apo dio? Sunat pado sembahyang jenazah. Ka ghairiha. Hal keadaan. Buat dulu. Kah tu buat mano? Hal pada solatil janazah. Hal keadaan sembahyang jenazah tu kainatan ka solati ghairiha. Adolah io sembahyang jenazah seperti sembahyang yang lain daripadonyo. Sunnatun fi solatil janazati ka solatin ghairiha. Ha, tu. Seperti semaye yang lain daripadonyo, daripado solatil janazah. Supo semaye lain pado dio. Supo kok mano? Supo pihok mano? Pihok disunat niat dio lah. Ha, tu ka ghairiha, tu keno kato kainatan ka ghairiha. Ai fi sunniyati niyatil imami al-imamata. Ha, tu kiro kok tu jugo. Supolah semaye lain-lain dio kato. Napok deh? Fi sunniyati niyatil imami al-imamata. Apo maksud dio nok royak? Dio nok royak kato semaye mayat baik atau semaye lain-lain lagi pun supo. Nah, tok ime ni hukum dio sunat dio niat jadi imam. Ha, tu. Niyatal imami al-imamata sunnatun fi salatil janazati ka ghairiha. Tu. Napok? Habis itu. Illa fil jumu'ati. Ha, tu. Dio umum doh. Sunnatun fi salatil janazati. Hal keadaan sembahyang jenazah tu. Kalau Nabi tak hal lagi. Hal keadaan semaye jenazah tu serupo dengan semaye lain. Sunnatun fi salatil janazati. Ka ghairiha. Buleh doh semuo jadi ke mano? Sunat pado semaye jenazah. Niyata sunnatun ay masnunatun. Sunnah bermakna masnunah lah dah. Khabar anna dah. Disunat akan dio pado sembahyang jenazah. Ka ghairiha. Kito tidak buat hak maf'ul mutlak pado sunnah tu. Maf'ul mutlak kah tu. Hok ngaji wak hal pado solat jenazah. Hok zahirnyo wak maf'ul mutlak bagi sunnatun. Sunnatun fi salatil janazati sannan kainan ka ghairiha. Ha, tu. Takdir kali lagi. Sannan kainan ka ghairiha. Ka ghairiha ay kas sunnati fi ghairiha. Seperti akan sebagai sunat yang ado dio seperti yang lainnyo lah daripado sembahyang jenazah. Ai kas-sunnati fi ghairiha, seperti sunat pado sembahyang yang lainnyo, lain daripado sembahyang jenazah. Sunat niat jugo pado sembahyang yang lain pun. Illa fil jumu'ah, illa istisna pado ghairiha tu. Istisna pado ghairiha tu. Ha, ya kan. Ha, cari lagi dah. Kalau nak kira. Bahawa hendak ketahui olehmu akan bahawasanya meniat oleh tu imam akan jadi imam. Dia niat jadi imam tu, itu sunnatun, jadi masnunatun, disunatkan dia. Niat itu disunatkan. Sebagai sunat ain lah. Nampak tak? Disunatkan dia. Kato disunat tu, fi salatil janazati, disunat pado sembahyang mayat, sembahyang jenazah. Tok ime niat kato aku imam tu jadi sunat pado mayat. Sunnatun tu sannan, akan sebagai disunat yang adolah ia ka ghairiha, kas-sunnati fi ghairiha, seperti disunat pado sembahyang yang lainnyo lah daripado sembahyang jenazah. Supo sembahyang lain tu supo, sunat jugo pado sembahyang lain pado jenazah. Ha, tu. Melainke ado satu sembahyang yo hok tak disunat, hok tu wajib. Illa fil jumu'ati. Melainkan pado sembahyang Jumaat. Fi salatil jumu'ah. Hok ni keluar daripado ghairiha. Bilo ghairiha umum, lain daripado sembahyang jenazah tu masuk belako, sembahyang Jumaat pun masuk. Kalu kiro situ, sembahyang Jumaat pun sunat jugo lah. Tok imam niat tu. Dok, dok. Melainkan pado sembahyang Jumaat. Tengok dio kecek lagi seolah kato nok kamil ya ni. Yalah dah tu. Dale kato zikru istitradiyun. Sebut dio tu, sebut yang bahaso sambilan dio. Kerano duk kecek bab imam dah ni. Tu padahal mano kecek buku ni lepah dah dale bab jemaah ni. Niat imam, niat makmum dah. Ha, tu. Melainkan dio kato pado sembahyang Jumaat. Jumaat so yo, tak supo. Ko mano? Tafriq illa. Fa innaha, mako sesungguhnyo, mako sesungguhnyo niyatal imami al-imamata. Mako sesungguhnyo niat oleh tu imam akan jadi imam itu syartun fiha. Ialah satu syarat. Niat tu ialah satu syarat padonyo, fiha ai fi sihhatiha. Syarat pado sohnyo, soh Jumaat. Kalu tak niat tu, ime tak niat kato aku imam, tak soh Jumaat. Neh, kerano syarat gapo? Syarat nok Jumaat, nok soh Jumaat, keno jamaah. Mako tu ime keno niat kato aku imam. Begitu jugo makmum keno niat kato aku makmum. Kalu tak niat makmum, tak soh Jumaat dio. Kerano apo? Syarat nok soh Jumaat dio keno berjamaah. Ha, tu. Keno berjamaah. Dalil yo oi lagi, masya-Allah. Ha, dalil lagi, illa fil jumu'ati so, lepah tu wa misluha. Ado lagi weh hok istisna tubik weh. Buke kato semaye Jumaat sajo. Wa misluha, dan umpamonyo, umpamo al-jumu'ah, umpamo sembahyang Jumaat ialah al-majmu'atu, ialah sembahyang yang dibuat jamak akan dia, as-salatul majmu'ah. Dibuat jamak akan dia, jam'an gapo? Ha, masalah hujah jam'a taqdimin. Ha, majmu'atu ai jam'a taqdimin. Akan sebagai buat jamak takdim. Dibuat jamak bil matari, dengan sebab hujan. Dia ado ke dale bab fiqh buleh buat jamak takdim sebab hujan lebat. Tapi ado syarat-syarat dio, keno kembali tengok lah. Wal mu'adatu, dan begitu juga sembahyang mu'adah, sembahyang yang diiadah akan dia, yang diqada, yang diulangkan. Sembahyang yang diulangi akan dia. Wal manzuratu jama'atuha, Dan sembahyang yang dinazarkan akan berjemaahnyo. As-salat. Ini as-salatu al-manzuru jama'atuha. Sembahyang yang dinazarkan berjemaahnyo, berjemaah sembahyang. Jadi sembahyang sunat, tapi kito nazar kato nok buat ngan rupo jemaah. Atau sembahyang wajib tak apo. Tapi kito nazar nok buat berbentuk jemaah. Mako jemaah kito tu fardu ain. Dah ini kan? Fardu ain. Mako balik kito nok jadi ime pulo, wajib keno niat ime. Sebab kalu tak niat ime, tak jadi jemaah. Nampak? Ha, mako wajib keno niat. Ha, hok tu lah. Hok tu. Ha, tu. Sembahyang i'adah, sembahyang, nampak al-manzuru wal manzur jama'atuha dah. Keno niat. Buke kato Jumaat sajo doh. Ha, dah. Habih itu. Mako sesungguhnyo niat ime tu syarat padonyo, pado nok soh Jumaat itu. Syartun, dale kato syartun fiha, ai fir rak'atil ula minha. Boleh yo? Boleh. Ha, nok perhalus sikit lagi. Mako niat ime tu syarat pado sembahyang Jumaat. Syarat pun syarat fi, ai fi sihhati ar-rak'atil ula minha. Pado soh rakaat yang pertamo daripadonyo, daripado al-jumuah. Mugo sembahyang Jumaat ni kito ngaji doh kan, syarat berjamaah pado rakaat pertamo, deh. Adopun rakaat yang keduo, kalu kito mufaraqah pun nok sembahyang sore diri pun soh doh. Syaratnyo wi lepah satu rakaat dulu. Satu rakaat denge makno wi lepah rakaat denge sempurno. Maksud rakaat dale Jumaat ni maknonyo wi sudoh sujud kali yang keduo ni pado rakaat pertamo. Ha, lepah pado tu, tak apo. Dio niat mufaraqah caro dio, masing-masing niat mufaraqah belako dale 40 ore tu, soh Jumaat. Syarat jamaah pado rakaat pertamo. Adopun syarat 40, keno berkekale sampai sudoh semayo belako. Ha, tu. 40 keno ado wi berkekale. Maknonyo, ketiko mufaraqah masing-masing pado rakaat yang keduo tu, takdir kato ado sore dale 40 tu gi batal semaye. Mako batal semuo. Ha, batal semuo. Kerano apo? Kerano tak cukup doh 40 dale maso semaye tu. Habih itu doh. Mako niat ime tu jadi syarat padonyo. Ha, tu nok royak gitu yo. Padahal kaedah meme banyok ni. Wa anna niyatal ma'mumi al-iqtida'a, atau pada anna niyatal imam. Dan bahawaso hendak ketahui olehmu akan bahawasanya niat oleh makmum. Berniat oleh makmum. Al-iqtida'a makmum. Niat akan mengikut. Makmum niat mengikut imam lah. Al-iqtida'a ai bil imam. Bil imam. Makmum niat ikut tok ime, aku makmum. Ha, tu. Au al-i'timama. Ha, tu. Atau pada iqtida. Atau niatlah oleh makmum akan i'timam, jadi makmum. I'timam tu jadi makmum. Imamah tu jadi imam, i'timam tu jadi makmum. Ikut imam. Iqtida ni ikut imam. I'timam ni jadi makmum. Makmum lah ya. Kalu kiro tu maksud tu lah. Iqtida ni aku turut tok ime. I'timam aku jadi makmum dia. Ha, tu. Ha, dah. Jadi niat oleh makmum akan iqtida atau i'timam. Awil jama'ata, atau kepada iqtida juga. Atau niatlah oleh makmum akan jamaah. Aku semaye jemaah. Aku semaye buat jemaah. Ha, dale hati dia niat berjemaah. Ha, tu. Apo dah? Ha, tu. Apo nok kato? Niat oleh makmum tu syartun. Syartun fi salatil janazati wa ghairiha. Niatlah oleh makmum, kato aku jadi makmum tu, itu syartun. Apo? Ialah satu syarat. Syarat, yakni syarat bagi nok soh mengikut. Syartun ay li sihhatil qudwah. Li sihhatil qudwati. Syarat bagi nok soh mengikut imam. Nok soh ikut tu keno niat kato aku makmum. Kalaulah tak niat gitu, tak soh semaye, tak soh turut. Bilo tak soh turut, tak soh semaye. Sebab kacau turut dale hal tak niat tu, mako batal semaye. Reti tu doh? Ha. Nok soh turut dio, keno niat mengikut dio. Tapi dale hal tu, kalu kito turut denge takdok niat turut, batal semaye kito. Mako syarat untuk nok soh ikut. Syarat itu sabitun fi salatil janazah. Syarat yang sabitlah io pado sembahyang jenazah, wa ghairiha, dan yang lainnyo, sembahyang yang lainnyo lain daripado salatil janazah. Ha. Balik tu ime, kalu dio tak niat, soh. Soh semaye dio, tapi pahalo dio buleh pahalo semaye sore diri je lah. Napok tu ke? Tak leh pahalo jamaah doh, sebab dio tak niat. Tapi dale hal tu ime tak niat, makmum kalu nok wi soh turut di imam, keno niat. Kalu tak niat dan ikut dale keadae itu, batal semaye makmum. Nok wi soh turut, keno niat kato aku makmum. Kalu jemaah buleh, bilo niat. Ha, tu. Itu syartun tu raso dale Mizzi wak mari ni, alah dale ni. Sunnatun tu yang kato bagi tu imam tu. Anna niyatal imami, al-imamata sunnatun. Sunnatun tu dio kato ai liyanala fadlal jama'ati. Ha, tu sunnatun tu ilak sikit, boh pado sunnatun sikit. Kitab kito tak dok, kito tiru-tiru dio lah. Sunat tu sebab apo dio sunat? Liyanala, supayo tercapai io, supayo mendapat io, io imam, fadlal jama'ati, akan fadilat jamaah. Nok wi buleh fadilat jemaah tu, yo. Ha, tu habih situ, tak ado lah. Tu. Napok doh? Sunat bagi imam niat. Niat mano? Niat mulo-mulo semaye tu lagi, dio buleh pahalo. Tapi kalu dio niat tengoh-tengoh buleh dok? Buleh. Tapi pahalo mulo kat niat tu je lah. Pahalo jemaah tu, dio semaye gi satu rakaat doh. Atau satu takbir doh, Allahu Akbar. Tak dok niat jadi imam tu. Allahu Akbar. Rakaat takbir keduo tu baru aku imam. Pehe dok? Buleh pahalo duo takbir tu. Ha, tu. Makmum dio buleh pahalo di awal lagi, jadi turut. Habih itu. Buat tu doh. Kata, yusannu lil imam niyatul imamah fi ibtida'i salati wa illam yakun khalfahu ahadun. Sekalipun tidok ado ore belake dio sore sebut lagi. Sunat dio niat bele-bele. Tapi, haitsu raja man yaqtadi bih. Sekiro-kiro dio harap mereko yang nok turut dio. Dio masuk dale sejik, dio kato lagi ore masuk ni, ore semaye ni. Lagi ore mari, dio mau turut aku ni. Ha, mako niat sunat, niat bele-bele tak apo. Ha, tak dok ore turut lagi pun buleh. Wa illa, dan jiko tidok, dio kato, kalu tak ado harap pe, kito masuk ore kito, dio mari berapo doh. Tak dok harap pe kato ore nok mari doh. Fala yusannu, mako tak disunat niat. Ha, tu. Tapi, la tadurru, lakin la tadurru. Tapi kalu niat pun buke kato sapa tu batal semaye dok. Tapi tak disunat. Tapi Ibnu Hajar kato, ni, wa nuqila an Ibni Hajarin annaha tadurru. Niat bele-bele, suai tahu kato tak dok ore, tapi duk kaca niat jugo, hok tu batal dio kato. Tadurru. Sebab apo? Li tala'ubihi, napok nok main lah. Nok main denge semaye, nok main pulo kamu. Tak dok ore, apo niat apo? Ha, tu dio. Melainke pulo, illa an jawwaza iqtida'a jinniyyin aw malakin bih. Melainke dale hati dio tu, dio niat, melainke dale hati dio tu, kosak kato haruh. Buleh jadi jin mari turut ku dan malaikat mari turut ku. Ha, tu. Sebab tu. Takpo niat imam. Dan buleh jadi jin mari turuk, malaikat mari turuk. Ha, tiko tu takpo. Ha, tok jadi mudarat. Ni kato Ibnu Hajar. Makno kalu kito niat lele pun takpo. Kito masuk dale masjid. Kade-kade kito masjid di kampung ni kan, ore tok komat, dio tok mari. Yo. Kito ime. Nok komat lele, Allahu Akbar, nok takbir tu. Takbir semaye sore, Allahu Akbar. Itu ime lele doh. Ha, tu. Seminit duo tu baru nok mari sore. Ngik ngok, ngik ngok, ngik, Allahu Akbar. Baru nok mari dulu. Kito niat imam lele, takpo. Ha, tok. Apo tu doh? Ha, tu buleh. Begitu. Dale mimpi tu sebut mari dio. Tapi ado kelebihe dio tok serupo. Hasyiah Sya'rawi. Hasyiah dio tok sebut. Kalu hok ni royak, hok ni tok sebut. Hok ni royak, hok ni tok sebut. Ha, tok silap raso dale mimpi tu ado caro semaye hadiah lah. Ha, lagi ake date ni semaye hadiah. Banyok ni. Tok tahu kato dale mato ni ado tok ado tengok. Allah. Ha, disunat semaye hadiah. Lepah tu dio ado dalil nok balik ayat apo hadis mari. Hadis tu walaupun dok tahap dhaif sekalipun, tapi kito buat fadilah amale ni. Ha, dio tok sampai ke tahap maudhu'. Ha, tu. Habih situ. Kato musannif rahimahullah, mako syarat pado semaye jenazah dan lain yang lain daripado jenazah. Lain tu pun syarat jugo. Syarat untuk soh tu doh ado. Syartul li sihhatil mutaba'ah. Kito tok kiro tadi. Syartul li sihhatil qudwah. Syarat untuk nok soh mengikut. Kalaulah turut denge tok niat, mako tok soh mengikut. Bilo tok soh mengikut, tok soh semaye kalu kace mengikut. Tu doh. Ha, tu kace mengikut jugo tok soh semaye. Begitu. Itu dio. Wa ghairiha, ghairi al-janazah. Habih kat tu. Ha, mako ni atah untuk ime sunat niat. Makmum wajib niat. Wajib niat. Warrabi'u, berarti makmuman tu wajib lah dale hati kito niat kalu aku makmum tu. Kalu nok turut dio, nok turut dio. Nok soh mengikut dio. Habih situ, warrabi'u wal khamisu was sadisu was sabi'u. Ha, dengar lagi tu. Warrabi'u, dan bermulo rukun yang keempat. Wal khamisu, war ruknul khamisu, dan bermulo rukun yang kelimo. Was sadisu, dan bermulo rukun yang keenam. Was sabi'u, dan bermulo rukun yang ketujuh. Gapo? Arba'u takbiratin. Khabar. Ialah empat takbir. Empat kali takbir. Pehe dok empat kali takbir? Seolah kato kan, dio kecek lagu tu. Seolah kato, warrabi'u takbiratul ula. Wal khamisu takbiratun saniyatun. Was sadisu takbiratun salisatun. Was sabi'u takbiratun rabi'atun. Seolah kato gitu, kecek lagu tu. Lamo ke mano pulo empat takbir? Panggil tu kiro empat. Ha, gitu. Jadi warrabi'atu, seolah kato gini. Ai, betul arba'u tu. Ai, warrabi'u takbiratul ula. Wa hiya takbiratul ihram. Awak gitu sini. Ha, wa hiya takbiratul ihram. Hok tu ni masuk takbir mulo-mulo tu masuk takbiratul ihram. Ha, tu kiro kato masuk dale rukun, lepah tu masuk dale rukun kato, rukun semaye. Pehe dok? Masuk dale rukun semaye. Lepah tu nok jadi semaye mulo denge hok mulo-mulo tu. Wal khamisu takbiratun saniyatun. Dan bermulo rukun yang kelimo ialah takbir kali yang keduo. Wassadisu, dan bermulo rukun yang keenam ialah takbiratun salisatun, ialah takbir kali yang ketigo. Was-sabi'u, dan bermula rukun yang ketujuh ialah takbiratun rabi'atun. Wak gitu dulu. Nampak? Dia pakai apa kali tu? Wa arba. Tu. Ni kalu tak dok syarah mari ni, kito dok pehe ke mano ni? Sayo kato soi baru dah. Kalu ado mate sajo. Dah. Ha, mate sajo. Wa furudus salati alal janazati ahada asyara, dio kato. Al-qiyamu, an-niyatu, al-qiyamu lil qadri wan niyatu wat ta'arrudu lil faridah. Tigo. Wa arba'u takbiratin. Sebenarnya kata empat ni. Sebenarnya kata empat ni. Padahal ada ahada asyara tu mate dah ya. Tu. Habis. Empat takbir. Minha. Setengoh daripadanya, daripada arba'i takbiratin tu. Yang adalah setengoh daripadanya, daripada empat takbir tu, takbiratul ihrami. Iaitu takbiratul ihram, minha khabar muqaddam, takbiratul ihram mubtada. Setengoh daripada empat tu takbiratul ihram. Dalam empat tu ada takbiratul ihram so dah. Mana? Wahiya at-takbiratul ula dah. Ha, takbiratul ihram wahiya at-takbiratul ula, iaitu takbir kali yang pertama. Nampak dah? Ha, takbir kali pertama tu lah takbiratul ihram. Ha, ingat gitu. Hok dalam empat tu ada takbiratul ihram, ada tak dalam tu. Jadi lah hok mula-mula. Hok mula-mula. Tapi kalu tok ime gi terlupo gi lebih, tak leh kito turut doh. Empat doh, tapi tak bisa lagi kito. Ayo, Allahu Akbar. Ayo ingat kato tigo kali. Bagi dio tu tamboh. Ha, tu nampak tu dah. Kito tak leh turut dio doh. Kito keno duk dio gitu. Dio turut dio ime. Dio lupo lah tu, dio lupo tu, dio lupo, perbuate ore lupo tak leh kito turut. Ha, tu. Kalu dio sengajo tamboh, lepah tu dio tahu kato batal. Denge sebab tamboh tu, batal semaye dio. Mako perbuate ore batal tak leh kito turut jugo. Mako kito tak tahu kato dio sengajo ke dio lupo. Mako tu dio kito tunggu dio, wi sudoh dio. Mako wi sale sekali dio. Tu. Ha, tengok dale tu. Habis kat tu. Was-saminu, dan bermula yang kelapan. Ar-ruknus samin, rukun yang kelapan daripada 11 rukun semaye mayat, iaitulah qiraatul Fatihati, membaca akan surah Al-Fatihah. Qiraati suratil Fatihati. Ha, tu. Sebab tu jangan lupa, bismillah pun salah satu daripada Fatihah juga, mengikut mazhab kita Syafi'i. Ha, tu. Suratul Fatihah. Ka ghairiha. Ha, ni kah lil qiyas. Kah tu takluk mahzuf hal pada qiraah juga, tapi makna dia tu lil muqayasah. Bagi kah lil qiyas. Hal keadaan membaca Fatihah tu qiyasan ala ghairiha. Qiyasan ala ghairiha. Ha, tu. Dikiaskan akan baca Fatihah dalam sembahyang mayat ni di atas yang lainnyo, lain daripada salatil janazah. Ka ghairiha, ghairi salatil janazah. Serupalah dengan sembahyang yang lain daripada jenazah. Kalau nak kias, nak takdir lagu ni. Ka ghairiha, ka qiraatiha fi salatin ghairiha. Dia kena kata gitu. Ha, tu. Dikiaskan, dia mugo maki semakin alai. Ha, tu. Jadi kalu qiyas, napok-napoknyo maki sale itu keno ke semaye, buke keno ke baco Fatihoh. Padahal kito nok qiyas Fatihoh dale semaye banyak, keno qiyas ke atah Fatihoh dale semaye hok lain. Lagu tu. Mako kalu nok wi maki ale ni takdim mudhaf. كغيرها، كقراءتها في صلاة غيرها. Tu كغيرها. Seperti membaco akan dio akan Fatihah pado sembahyang yang lainnyo, lain daripado sembahyang jenazah. Sebab tu, baco Fatihoh dale semaye banyak diqiyaskan di atah baco Fatihoh pado semaye lain daripadonyo. Dok tidok? Semaye lain pado jenazah wajib keno baco, rukun. Mako maye jenazah ni keno baco jugo. Tu. Hok Nabi kato, "لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب." Hok tu nas pado semaye fardu. Ha, tu. Mako semaye jenazah ni, dio diqiyaskan atah semaye tu. Diqiyas. Ha, tu. Semaye fardu hok lain pado jenazah. Kalu jenazah sendiri dio fardu kifayah tu. Yang keduo, rupo dio tu rupo semaye, buke rupo semaye sangak dio. Napok dok? Namo semaye tapi buke rupo semaye sangak. Takdok rukuk, sujud, iktidal ni. Ha, sabab tu nas kalu semulo ke ayat tu, dari hadis tu, dio keno pado semaye fardu hok nu. Ha, tu. Sabab tu sehinggo duk khilaf betul semaye jenazah ni. Ha, sunat keno ado wuduk dok, wajib keno ado wuduk dok. Ha, gitu. Kaul yang muktamad kato wajib keno ado wuduk kerano diqiyas pado semaye yang lain samo. Ha, tu. Ado satu pendapat kato tok wajib ado wuduk. Tok syarat ado wuduk kerano sembahyang jenazah ni sembahyang pado makno yo, pado rupo yo. Hakikat buke semaye, hakikat doa. Ha, buke semaye sangak ni, hakikat doa. Napok tu doh? Buke ado rukuk sujud, tidok. Mako bina atah pendapat qada'i tu, tok syarat ado wuduk dok lah. Kito air semaye takdok pun kito semaye banyak buleh. Tapi tu tengoh-tengoh teko-teko demo kato suruh taklid tu. Pendapat Ibnu Salah nah, Ibnu Salah. Ha, tu. Suruh taklid. Gaduh-gaduh demo kito naik semaye banyak. Ha, kito gi untuk guru, gi denge kereto ponok. Sapa di masjid demo semaye baka. Demo duk semaye doh, demo takbir doh. Kito pun ketuk boleh turun kereto tu ketuk. Ha, tu dio. Duk cari koloh, duk muta cari koloh, ambik air semaye pulok tu kan. Takde. Lagi tu guna boleh. Ha, tu kito takde semaye denge demo. Mako niat taklid pendapat qada'i tu, satu pendapat qada'i kato, niat taklid mereka yang tidak mensyaratkan wuduk pada semaye. Mako dah tu gi semaye. Ni, mako semaye lah. Jange wak sokmo, teko-teko darurat. Ha, wak amale keno bina atah kaul muktamad. Napok tu doh? Ha, kadang tok reti. Kito ni biaso jenih takdok ngaji, tok tahu hok tu kan. Ha, ya. Kade-kade cari koloh pun takdok. Ha, koloh ni air semaye takdok masjid tu. Ha. Tempat tu, oh, ore tino tu. Ha, tok gi duk musim muta-muta, demo semaye sudoh. Pelik lah tu tok maye. Ado tu lagu tu dulu. Pelik lah tu, memang tok maye, takdok, tok ambik air semaye tok ni. Hok tu syarat dio. Ha, kemudian kato musannif rahimahullah taala, كغيرها, غيرها tu bayan من الصلوات. Seperti yang lainnyo, apo yang lain daripado segalo sembahyang-sembahyang yang lain. As-salawat tu maksud samo ado maktubah ke, semaye sunat ke, nafilah ke, mafrudah ke, masuk belako tu. Kerano semaye sunat, semaye fardu, syarat keno baco Fatihah belako. Rukun dio belako. As-salawat tu masuk belako tu. Ha, tu as-salawat al-mafrudah wan nafilah. Masuk belako. Tak serupo dulu as-salawat kito kait denge al-mafrudah yo. Napok dok? Betul as-sani dulu. Ha, Untuk sani dulu. Habih situ. Mako kato musannif rahimahullah baco Fatihah. Baco. Dale kato, wa qiraatul Fatihati ay ba'da ta'awwuzi. Baco Fatihah kemudian daripado mengucap a'udzubillah. Ta'awwuzi, baco a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lepah tu baco Fatihah lalu. Duna al-iftitahi was surati ba'daha. Ha, ni ingat. Tak sunat weh. Dibaco kemudian daripado mengucap a'udzubillah. Dunal qiraati ba'dal iftitahi. Kalau dulu, anu. Dunal iftitahi, tiado baco iftitah. Tidok iftitah. Ha, tu, tidok iftitah. Baco lepah pado a'udzubillahi minasyaitonir rajim, tiado pado iftitah. Kok mano? Ha, tu. Duna ni kok mano? Baco, tiado baco iftitah. Iftitah ni kito maklum doh, dio tak sunat pado semaye jenazah. Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tu a'udzu pun hinggo doh ulamo wi. Iftitah tak disunat. Ha, tu. Takbir pak a'udzu bismillah tadi. Wassurati, ha, tengok. Atau pado iftitah ni. Tidok baco suroh. Ba'daha, ba'dal Fatihah. Tidok sunat jugo baco suroh lepah pado Fatihah. Fala yundabani kama marra. Bilo baco dok bilo, tak dok lalu dok di kito ni. Kito tak dok baco semuo di dale. Mako tidok disunat akan keduo-duo al-iftitah wa surah. Tak disunat. Ha, tu. Kama marra, tu mano doh. Lagi tengoklah. Walam yuqayyidha bi kauniha ba'da takbiratil ula kama qayyada fi ghairiha jarjan 'alal mu'tamadi min ijza'iha fi tsaniyati wa ma ba'daha walau khamisatan sekalipun. Wa qaw khamisatan zadaha bi adamil i'tiqadi, zadaha bi adami i'tiqadi butlan. Ha, tu. Zadaha tu ai sahwan au amdan tu lah deh. Ha, tu. Faqara'aha fiha qalahu Simim, Ibnu Qasim Al-Abbad. Wa mahallu ijza'iha fima ba'dal ula ma lam yashra' fiha aqibaha, wa illa ta'ayyanat hina idzin, hina syara'a fiha. Kok mano dio royak? Dio royak kato baco Fatihah. Kecek gitu yo. Dio tak dok royak kato baco di dale takbir yang keberapo. Dio tak supo rukun yang kesemile. Rukun yang kesemile tu selawat Nabi, syarat dio keno baco selawat Nabi pado takbir keduo. Doa pun supo. Syarat nok doa ni keno pado takbir yang ketigo. Doa tu. Doa wi ke mayat. Tapi Fatihah dio tak dok kait. Dio tak kait. Dio kato qiraatul Fatihah sajo. Dio tak royak kato baco dale takbir yang keberapo. Sebab apo? Dio tak kait tu nok berlaku atas kaul muktamad. Kaul muktamad kato, buleh kito nok baco pado takbir yang keduo, buleh. Baco sekali dengan selawat. Allahu Akbar. Tak dok baco apo takbir pertamo. Allahu Akbar. Baco Fatihah, baco selawat Nabi. Ambik Fatihah, lepah tu selawat. Selawat tu syarat doh, dio keno baco pado takbir yang keduo. Ataupun nok dibaco pado takbir yang ketigo pun buleh. Sekali dengan doa. Nampak tu doh? Ataupun nak gi baco takbir keempat buleh. Sekali denge Allahumma la tahrimna. Napok tu doh? Ha, tu. Takdok masaloh. Tapi dio tok kan. Dio tok kan. Tapi dio kato, tempak kato buleh soh baco tu, ha, selamo dio tok mulo Fatihoh tu pado rakaat, pado takbir pertamo. Kalu dio mulo doh wajib lah. Misalnyo, dio takbir doh, Allahu Akbar, sekali mulo-mulo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ha, dio mulo masuk Fatihoh wajib keno masuk. Tok leh kato, "Tak apo, ko baco lagi." Tok leh, dio mulo tu keno wi habih, wi sudoh. Kalu tok mulo lagi, buleh dio nok gi baco di takbir yang keberapo pun tok apo, Fatihoh ni. Ha, qaul yang muktamad kato, memadai kito baco pado mano-mano takbir daripado empat tu. Napok doh? Fatihoh. Tapi dale tu ado qaul dhaif lagi kato tok memado. Wajib keno baco pado takbiratul ula. Ha, tu doh. Tu. Tengok dale tu dio ya. Ha, tu kesimpule situ. Mako kato dio qiraatul Fatihah ka ghairiha. Kalu kito nok kait jugok nok wak ni, dale atah kito ni. Qiraatul Fatihati ai. Nok kato ni. Fi ayyi takbiratin alal mu'tamadi. Nampak lagi tu. Qiraatul Fatihati ai fi ayyi takbiratin. Baco Fatihoh pado yang mano-mano takbir. Betul apo? Ha, tu. Alal mu'tamadi, atah qaul yang muktamad. Nanti kito reka satu. Tu. Hok atah tu kito kait sekadar tu. Takut ingat, takut kito duk baco-baco, tak de nok tengok bawoh. Okey. Mako kato dio baco Fatihoh pado mano-mano rakaat, pado mano-mano takbir, tok panggil rakaat, pado mano-mano takbir daripado empat takbir tu. Dio kato yang muktamad. Tapi disunatlah dio baco pado takbir yang pertamo. Ha, pado takbir yang pertamo. Habih kat tu. Wat-tasi'u, dan bermulo yang kesembilan, rukun yang kesembilan ialah as-salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ialah bersolawat, baco solawat ke atah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Solawat ke atah Nabi. Sekurang-kurang solawat gapo? Allahumma salli ala Muhammad. Tulih situ, aqalluha Allahumma salli ala Muhammadin. Sekurang-kurang. Dio tok royak sini, kito pun kan tulih. Aqalluha, dan sekurang-kurangnyo, sekurang-kurang solawat atah Nabi kito ni, Allahumma salli ala Muhammad. Kalu malah gak. Allahu Akbar, lepah Fatihah, Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad. Allahu Akbar. Malah doh. Tapi yang terlebih sempurnonyo datanglah solawat Ibrahimiyah tu, fil alamin innaka Hamidum Majid. Kito doh baco doh kan. Untuk pakai keno reti belako. Ni ore jok gi semaye mayat, gi belako tok reti, reti dok? Dok. Ha. Tapi gi lele tok korek dio tu. Dio kato kalu tok gi pun bilo nok reti? Ha, betul. Jadi keno dio pulo. Kalu tok gi bilo nok reti? Keno dio. Belajarlah dulu, belajar. Belajar di pondok ni. Molek keno ado abe-abe ting-ting kito jago dari budok-budok. Caro semaye mayat gapo. Ha. Dale Majmu' ni ado dok semaye mayat? Ado dok? Caro semaye, tak ado doh. Hok tu pakai ambik doa-doa je doh. Ha, caro semaye mayat ke apo keno belajar jugo. Setengoh-setengoh tahfiz tu, budok reti belako jugo. Ado, reti belako. Pasti banyok-banyok beratus-ratus budok reti belako. Kan? Ado jugo ajar dio, sikit gitu. Tapi kalu ado ore nok semaye, ha, ambik belako hafiz satu-satu. Ado. Molek-moleknyo, mudir pun pilih-pilih lah. Demo nok belako pun jange gi belako. Jange dulu gitu. Tak keno. Ore panggil keno doa kepado ni, kepado si mati ni. Tapi itulah, semaye mayat ni tak leh buat main sungguh. Allah Ta'ala takdir sungguh. Ore yang ado duit banyok doh pun, dio buke kato buleh beli. Tengok ore tu, ore yang nyato kato ore zalim lah dio. Ore tebel dale kampung. Tapi dio ingat tu dio kayo gitu. Dio wasiat siap doh. Dio mati ni, ha, pakat panggil lah tu para ore semaye 1000 ore. Duit. Ore semaye. Dio 1000 ore, 2000 ore pun tak apo. Sapa waktu dio semaye tu, sapa waktu dio mati, mari semuo 1000 ore. Tapi hok mari, tidak besar. Okey, pergi. Tok guru pun, kade-kade tok guru tak lueh gitu. Tok guru tak ado mari. Sokmo tok guru mari sokmo berapo tu. Tapi itu ado keuzuran sikit. Itu pakai gi. Tok pakai pun jepuk-jepuk hok ni. Dio duk pakat tu, tak ado dio duk pakat tu. Takdir Allah. Takdir Allah. Lain pado kato ore soleh. Ore soleh ni, ore yang baik ni, tok guru tu sokmo tak ado gi, tak gok. Ini dio gok, gok, dio gok nok gi. Tengok, tengok, tengok. Apo? Sokmo tak ado gok gi. Tapi itu jadi maso gi, gi. Temu sajo mari. Kiro gi pakat situ. Tak ado ore pakat doh. Ha, jadi. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Ha, tu. والتاسع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الصلاة عقب التكبيرة الثانية. Baca selawat tu mengiringi. Jadi selepas daripada التكبيرة الثانية, daripada takbir kali yang kedua. Takbir kali yang kedua, lepas tu baca selawat Nabi. Ha, wajib sini. Ha, wajib syarat dia kena baca sini. Ha, dah. Habis itu. والعاشر. Lupa sunat itu. Dalam ni kata masalah salawat ke Nabi tu, ويسن الحمد قبل الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. Dalam ni, dan disunat puji Allah Taala sebelum daripada bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. والأفضل أن يقول, dan bermula yang terlebih afdal bahawa berkata ia, الحمد لله رب العالمين. Barulah اللهم صل على سيدنا محمد. وتسن الصلاة على الآل, dalam pola situ, waktu sekali dalam tu dah, Ibrahimiyah. والدعاء للمؤمنين والمؤمنات عقبها، عقب الصلاة على النبي. Sunat kita salawat di atas keluarga Nabi dan doa atas orang beriman, mukmin dan mukminat katik lepas pada salawat. أما السلام على النبي صلى الله عليه وسلم، فكذلك السلام على الآل، فلا يسن ذلك هنا على المعتمد. Dia tak ada lah salawat Ibrahimiyah tu dah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Dalam salawat Ibrahimiyah tak ada salam. Maka tak disunat mengucap salam atas Nabi. Ai, salam tu, salam dan juga salam di atas keluarga tak ada. Kita اللهم صل وسلم. Hak tu tak sunat atas qaul yang muktamad, makruh kita bincang salam, salam tu. Ha, ni sunat yang kebanyakan kita tinggal. Kita style salawat lah. Allahumma, اللهم صل على. Ha, sabit tu lah Imam Maturidi buat main sikit tu. Dia kata, بعد الحمدلة dalam. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الحمدلة. Bersalawat atas Nabi kemudian daripada mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Sunat ni, hamdalah ni sunat. Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. الله أكبر. Sunat minta doa kata. Lepas pada salawat tu di atas orang mukminin dan mukminat. Ha, dah. Kita Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kak Mi. Mik sekurang-kurang. Dia dah mik duit orang 20 kok tu buat sekurang-kurang. Tak leh lah, supo tu. Ha, wak wi orang lain supo, wak wi orang tuo kito gitu. Kalau orang tuo kito mati, kito semaye, baco wi sepenuh. Ha, baco wi sepenuh. Kito sendiri itu imam semaye mayat. Baco hok sunat semua kito datang, kito buat. Orang tuo kito dah, waris kito dah. Lepas tu orang lain pun supo tu, wak wi supo waris sendiri, orang Islam semua ni. Dah. Ni mudah-mudah jadi. Ai, tak boleh. Tak boleh. Tu. Gi tulung saudara Islam. Niat gitu, nak gi tulung saudara Islam. Kita kama tadinu tudan. Kita wak wi kok orang lagu mano, orang wak wi kita lagu tu pula. Ha, bila sapa waktu orang semaya, kita mati pun orang pakat orang. Orang pakat orang. Habis sudah. Dah sebab bajing ni dah. Tak habis ko bajing tu. Ai kapung ni. Itu pun mau pakai mau. Kita tak pakai, pakai pergi belakang. Gerak, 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 gerak Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menggerak kita. Tuhan menggerak kita pergi hati kita waktu nak pakai ni. Ha, tu sebab tu, ya adalah kelebihan tu, Allah jadi tulung agama Tuhan. Tuhan tulung dia pula tu kaya mati. Habis situ. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, wal ashiru, dan bermula yang ke-10. Mau nak ni, bab ni, jauh ni. Jadi ni. Memang materi dia ketinggalan. Ya, hari ni ya lebih di sini i'rab-i'rab itu. Sedap dia buat jadi kira ni. Ini dalam syarah Al-Mizzi Syibini ni ya tak ada orang dah lebih. Ha, kata musannif, wal ashir, bermula yang ke-10, war ruknul ashiru. Ha, tu. Tu ada dah, ya. Muka tu ada dah. Wa akmaluha fit tasyahhud, kama fit tasyahhudi al-akhiri, wad du'a'u lil mu'minina wal mu'minati. Ha, tu. Dia kata dalam. Ha, doa ada juga. Doa bagi orang mukminin mukminat. Aqibahu, akibat, akibat mana? Aqibahu, akibat aqalliha atau akmaliha. Nah, tu sunat juga tu. Nah, kena buat amal tu. Lepas pada fil alamin innaka hamidum majid, doa sikit, Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Barulah takbir pula sekali yang kedua. Baik, baru takbir kali yang ketiga. Dah. Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Kena ajar, mengajar, mengajar ni tak sebenarnya. Wal ashiru, dan bermula rukun yang ke-10 ialah adnad du'ai. Ialah sekurang-kurang atau serendoh-rendoh doa. Apo makno serendoh-rendoh doa? Ai aqallud du'a'i. Tafsir adna. Yakni sekurang-kurang doa. Sekurang-kurang berdoa. Ha, tu. Wi namo kato doa, sekurang-kurang berdoa. Berdoa tu lil mayyiti, takluk pado doa. Berdoa bagi mayat. Bagi si mati. Ha, lelaki ko perempuan ko tak kiro lah, lil mayyiti zakaran kana aw ghairahu, balighan kana aw la. Maksudnyo mayat ni masuk belako. Ore mati. Laki-laki ko, namo dok pehe zahir, mayyit. Ha, tapi kalu mayyit tak nok doa lah dio. Mayyit ore mati, lelaki baik, perempuan baik, baligh baik, kanok-kanok baik, kito doa dio. Tapi doa bagi kanok-kanok ni dio ado khas pulo, ado doa untuk dio doh. Ha, tu. Ha. Mako kato dio, ad-du'a lil mayyit. Hal keadae mayat tu bi khususihi, denge tertentunyo, tertentu bagi mayat. Mayat tu denge khusus, denge khusus baginyo, bagi mayat. Doa khas untuk dio. Doa khas untuk dio, tak mado kito nok kato, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, Allahummaghfir lil mu'minin. Lepah tu, kito kato, mayat pun dale mukminin tu doh. Tak memado. Ha, tu dio. Tu dio. Tak memado dale kato tu, au fi umumi ghairihi. Tak apo jugo. Atau pado umum bagi ore yang lain, yang lain daripado al-mayyit. Sebut hok lain pun buleh. Tapi bi qasdihi, jadi. Sabit tu denge qasad, jadi fi tu, ore panggil takluk atau pado bi khususih ni. Atau hal keadae mayat tu denge mengumumkan, pado umumkan ore yang lain daripado mayat. Tapi sabit tu denge qasadnyo, bi qasdihi, qasdil mayyit tadi. Lagu mano? Allahummaghfir lana. Misalnyo doh, kito jadi ime. Allahu Akbar, Allahummaghfir lana warhamna. Na ni kito, tapi qasad ke dio ni. Hok depe kito. Ha, tak apo, qasad lagu tu. Fala yakfi ad-du'a lil mu'minina wal mu'minati mutlaqan. Ha, tu tak leh. Mako tidok memadai oleh berdoa bagi sekalie ore berime lelaki dan perempuan mutlaqan, semato-mato, biduna qasdin tadi tu. Ha, tu. Denge tidok ado qasad tu tak leh. Semato-mato Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Tak ado qasad wi ke mayat tu. Kito kato tak ado qasad tuju ke mayat ni kato tu, tak leh. Tak memado. Keno doa khas wi ke dio. Sekurang-kurang doa wi ke mayat denge caro khususnyo. Yo, tu doh. Ha, tu. Bilo doa tu? Aqibat takbiratis salisati, atau takluk pado doa. Doa tu mengiringi dan selepas daripado takbir kali yang ketigo. Ha, ni syarat jugo. Ingat tulih situ pado aqibat tu. Fala yujzi'u fi ghairiha bila khilafin. Fala yujzi'u, mako tidok memadailah io, io ad-du'a. Fi ghairiha, pado yang lain, yang lain daripado takbiratus salisah. Tak memadai doa pado takbir lain daripado takbir yang ketigo. Tak memado bila khilafin, denge tidok ado khilaf. Ittifaq dale mazhab. Kalu kito gi baco doa pado takbir hok lain daripado takbir yang ketigo, tak soh. Tak soh. Doa keno duk pado takbir yang ketigo. Selawat keno duk pado takbir yang keduo. Fatihah ikut. Doh. Fatihah ikut nok duk takbir mano pun tak apo. Ha, tu, tapi lebih afdalnyo pado takbir yang pertamo. Nampak? Habih situ. Doa tu bagi mayat, ha, pado takbir yang ketigo. Pehe di sini, Takbir yang keempat ni, tak nak baca gapo pun tak. Ha, tak nak baca gapo pun tak. Nak wi ada takbir yang keempat. Dia pakat nak kita Fatihah situ. Tapi sunat baca doa pula wi ke dia. Kita nak baca doa. Allahumma la tahrimna ajrah wa la taftinna ba'dah. Itu sunat-sunat belaka. Adapun hok jadi rukun sungguh pada takbir yang ketiga ni doa. Kurang-kurang doa ni. Nampak tu dah? Wa huwa, dan iaitu adna du'a. Sekurang-kurang doa tu gapo? Wa huwa, dan iaitu adna du'a atau aqallu du'a tu, iaitu doanya Allahummaghfir lahu. Sekurang-kurang. Misalnya yo misal wi kita ni, Allahummaghfir lahu, ya Allah, ampunkan oleh Engkau baginya, bagi hadzal mayyit, huraya kepada ini mayat. Ya Allah, ampunkan ke dia. So, Allahummarhamhu, ini hok lain dah. Hok lain dah. Kita kata, ai, au, Allahummarhamhu. Dia bukan kata sekurang-kurang tu duk dua ni dak. Allahummaghfir lahu tu hasil dah sekurang-kurang. Faham dah? Lama duk nampak dia jujuk gitu. Ha, okey sekali. Ni dia misal dua dah. Iaitu sekurang-kurang doa tu ialah Allahummaghfir lahu atau Allahummarhamhu pula. Allahummarhamhu, Allahummarhamhu, Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir lahu. Ha, tu, ya Allah wi rahmat ke dia, ya Allah wi rahmatlah, rahmatlah kepada ini mayat. Rahmatlah kepada ini mayat. Ha, tu. Maka kadang-kadang baca hok sekurang-kurang ni lebih afdal pula kalau kita qasad, kita faham makna sungguh. Dengan kita duk ngapa semata Allahummaghfir lahu warhamhu, tak reti pun. Wa'afihi wa'fu anhu. Dengan kita duk baca doa hok ni ya. Allahummaghfir lahu. Allahummaghfir lahu. Allahummaghfir lahu. Ya Allah, ampun dia. Ampun dia. Ampun dia. Ampun dia. Ampun dia. Baca hok sekurang-kurang, tapi tahu dengan makna, dengan qasad makna yang sepenuh. Tuju ke mayat sungguh. Kadang-kadang jadi afdal waktu. Dia kita baca banyak dengan tak tahu ke nama. Tu kata akhir. Ha, tu. Wa akrim nuzulahu, wasi' madkhalahu, aghsilhu bil ma'i salji wal baradi, naqqihi minal khataya, naqqas thawbul abyad. Daran khairan min dari, ahlan khairan min ahli, zaujan zaujihi. Adkhilhu. Ha, tukar lagi, misal. Lebih baik Allahummaghfir lahu saja untuk bekerja lagi. Ha, orang panggil banyak saja, tak ada faedah, tak ada arti. Baca, baca wi sepenuh lah. Wi reti makna dia mana. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa aghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Wa abdilhu daran khairan min darih, wa ahlan khairan min ahlih, wa zaujan khairan min zaujih, wa adkhilhul jannata, wa a'izhu min azabil qabri wa fitnatihi wa min azabin nar. Baca wi molek. Pada nak ngongeng, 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 tak tahu apa kan. Baik Allahummaghfir lahu saja, apa lagi? Allahummaghfir lahu, Allahummarhamhu, wa nahwuhu, atau pada Allahumma ni, atau pada Allahumma. Dan iaitu sekurang-kurang doa ni ialah umpamanya, umpama ad-du'ail mazkur, umpama doa yang tersebut. Umpama Allahummaghfir lahu, Allahummarhamhu. Dan seumpama tu, ya kan. Bukan nanti kena baca hok tu saja. Umpama tu pun tak apa. Ha, tu. Tu. Oh, dah. Dalam kata Allahummaghfir lahu tu walau ghaira mukallafin. Walau kana al-mayyitu ghaira mukallafin, sekalipun baca Allahummaghfir lahu tak apa. Budak tu, dia tak ada baligh lagi, dia tak ada dosa apa. Bagi kita minta ampun apa biji, tak ada dosa orang tadi. Kita kata tak ada masalah. Walau ghaira mukallafin sekalipun. Sebab apa? Idzil maghfiratu la tastad'i sabqa dzanbin, dak. Kerana memberi perampunan itu tidak, apa dia, tidak mewajib ia, tidak memesti ia, sabqa dzanbin, tidak memesti akan terdahulu oleh dosa. Tu dah. Tak mesti kena dosa mari dulu baru dapat ampun. Maghfirah Allah ni tak lazim kata dia lepas pada kita dosa, dak. Ha, tu. Kerana apa? Kerana syurga neraka ni kan kemurahan dia. Faham tak? Orang kita kalau tak salah, tapi nak ambil salah, apa nak kata? Tak salah gapo pun, tapi dia nak ambil salah. Dia nak kata apa ke dia? Dan hok salah pun, dia tak ambil salah, dia nak kata apa ke dia? Kalau itu mintalah dia ambil salah gapo ke dia lah. Walaupun dia tak salah pun, dia nak ambil salah, ya Allah. Ha, dia tak mesti kata kena dosa ni dulu. Begitu dah. Ha, ada juga kira lain. Ha, dan umpamanya, mimma yutlaqu alaihi al-ismu. Bayan pada nahu. Umpama tu ada lagi. Apa sih yang umpama tu? Mimma, daripada barang, daripada lafaz-lafaz. Ma tu al-alfaz, daripada segala lafaz-lafaz. Lafaz mana? Yutlaqu alaihi, lafaz-lafaz yang dipakaikan atau dipanggilkan, alaihi, atasnya, atas ma. Lafaz yang dipanggil dan dipakai ke atas lafaz tu diitlaq, dipakai, dipanggil al-ismu, dipanggil akan nama, nama doa. Al-ismu yang jadi ismu doa. Lafaz-lafaz hok orang panggil doa tu lah. Ikut lafaz gapo tak apa. Lafaz hok orang panggil kata, oh, ni doa dah tu. Nampak tak? Wi nama kata doa je. Lafaz mana pun tak apa. Ha, tu makna dia. Ma yutlaqu alaihi al-ismu, ismu doa. Ha, tu lafaz-lafaz yang dipanggilkan kata, yang dipanggilkan nama doa. Ha, tu dah. Yang dipanggil kata lafaz tu ialah doa. Gitu dah. Yutlaqu alaihi doa. Ikut pada layu oi. Kecek sekadar tu, Imam Syekh Romli kecek sekadar tu pun kita tak dengar lagi. Bagai hok ni nama dipanggilkan doa lagu mana, tak eh? Ya tu dia kata nahwu. Nahwu dia tak ada lagi lain pada tu. Apa tu? Daripada lafaz-lafaz hok orang panggil doa. Ha, kata lagu tu pun, kita pun tak nyata pula. Muka ma dia umum sangat. Lepas tu Imam Matardi buat mari pula. Ai min kulli du'ain ukhrawiyyin. Lafaz yang dipanggil doa tu dibayar pada ma yutlaqu alaihi doa. Daripada tiap-tiap doa yang bangsa akhirat. Doa hok bersangkut dengan akhirat dinamakan doa. Ka Allahumma ultuf bih. Ya Allah, lemah lembutlah dengan dia, dengan hadzal mayyit. Atau ghafarallahu lahu pun tak apa. Ha, tu. Jadi khabariah pada lafaz, tapi doaiyah pada makna dah. Ghafarallahu lahu, au rahimahullah, au rahimahu. Ghafarallahu lahu, jadi rahimahullah. Tak apa. Au latafa bihi, telah membuat, melemah lembutlah oleh Allah Taala dengan dia, dengan hadzal mayyit. Ha, tu. Fala yakfi du'a'u bidunyawiyyin. Ha, maka tidak memadai oleh berdoa bagi mayat, berdoa dengan doa yang bangsa dunia. Bidu'ain dunyawiyyin. Ya Allah, ya Allah, wi orang usung ke dia, wi orang usung mayat dia tu kepada kubur dengan mudah-mudah. Ya Allah, misalnya. Takut pun kawan mati lah. Ya Allah, minta wi anak dia tu dapat tu laki cepat-cepat lah. Tak ada orang cara dah. Ha, misalnya. Doa begitu banyak. Tapi dia takut dengan dunia dia. Ha, tu. Nampak tak? Ya Allah, mintalah selesaikan. Melainkan, dia kata, illa ay yu'awwala ila naf'in ukhrawi. Kecuali bahawa ditakwilkan dia akan dunyawiyin. Ditakwilkan akan doa yang bahasa dunia tu ila naf'in ukhrawiyin, kepada manfaat yang bangsa akhirat. Tak apa. Misalnya, Allahumma iqdi anhu dainahu. Ya Allah, hendak tunai olehmu, hendak bayar olehmu daripadanya, daripada ini mayat ni, ganti pado mayat ni, hendak tunaikanlah, bayarlah akan hutangnyo, hutang bagi mayat. Ya Allah, selesaikanlah hutang dio, ya Allah. Sebab kalu tak selesai hutang dio, akhirat nyanyolah dionyo. Ha, tu. Ha, kalu tak weh ikut tu tak apo. Dah. Tu, nampak tu dah. Wi takut ke akhirat. Nampak? Ya Allah, jadikanlah anaknya anak yang soleh. Ha, kita doa. Jadi anaknya anak yang soleh, supaya anaknya dapat berdoa kepada dia pula lepas pada dia mati. Ha, kita kata gitu tak apa. Sebab kita takwil kepada naf'in ukhrawi. Semata-mata untuk doa dunia tak sah. Ha, tu molek dia buat mari raya lagi. Bukan semata-mata doa. Doa untuk dunia, panggil doa juga dah. Tak boleh kira. Tapi naknya du'ain ukhrawiyyin. Doa dia selamat di dalam kubur. Habis itu. Wal hadiya asyara, dan bermula yang ke-11 daripada 11 terakhir. Rukun yang terakhir ialah at-taslimatul ula, ialah memberi salam kali yang pertama. Memberi salam. Taslimah tu ai ba'da at-takbiratir rabi'ah. Ba'da at-takbirah ar-rabi'ah. Okey. Memberi salam kemudian daripada takbir kali yang keempat. Lepas takbir empat dah tu, baru wi salam. Kalu wi salam dulu pada tu tak leh, tak sah. Ha, tu. Habis itu, bukan penting meli susah. Wi masuk semaye semula tu tak leh kan. Kena maye semula. Tak mau wi salam. Ha, lupa. Niat masuk semula. Ha, dah, hok ni dia tak leh gigi hok. Wat taslimatul ula, memberi salam kali pertama kemudian daripada takbiratul rabi'ah. Ha, tu kali pertama. Adapun kali yang kedua tu sunat. Sunat. Tu pun ada pendapat kata salam sekali ya, ada juga. Tapi kaul muktamad salam dua kali. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ada kaul kata disunat salam satu kali saja. At-taslimatul ula, dia kata dah. Dalil kata, wa yajharu biha, dan menyaring ia musalli biha bitaslimatil ula. Baca derah lah. Assalamualaikum warahmatullah. Kalau makmum pun, assalamualaikum derah juga. Ha, derah pun sekadar lah dah. Sekadar, jangan seperti imam. Ha, wa bit takbirati, atau kepada biha. Dan sunat menyaring dengan segala takbir-takbir yang empat tu, at-takbirati al-arba'i. Segala takbir yang empat. Ha, segala kali takbir yang empat tadi. Empat tu kena sunat kita derah-derah. Ha, tu. Qalu al-imamu, Allahumma salli ala. Fa'il bagi jahru nanti. Fa'il jahru tu kita takbir tu. Al-imamu tu fa'il dia. Dan menyaringlah dengan dia, dengan salam yang pertama dan dengan segala takbir yang empat tu oleh tu imam. Allah. Wal muballighu, dan muballigh menyaring. Menyaring. Ha, tu tak kena weh, tak kena weh. Ha, tu. Kita tu baik kata derah, muka sikit-sikit sore jadi derah buat sejik. Wal muballighu, dan muballigh. Muballigh hok nanti tolong menyampaikan suara imam dah. Menyampaikan perbuatan imam kepada orang luar. Kadang-kadang duduk luar masjid penuh macam ni. Muballigh pun sunat menyaring. Tapi jaga dengan niat zikir lah. Niat zikir. Inihtija ilaihi, jika diberhajat, ni kait pada muballigh. Jika diberhajat kepadanya, kepada muballigh. Kalau diberhajat kepada muballigh, maka muballigh pun disunat menyaring. Ha, tu dia. Tapi kalau tak berhajat, kacau di muballigh buat apa? Ha, tak sunat di muballigh dimula lagi kalau tak diberhajat kepada muballigh. Ni lah sejik paksa ada muballigh. Tak ada orang lagi dah muballigh tak disunat tu. Ya, pasal orang kita tu lagu tu lah. Ya, Nabi ada habuai juga dia. Baco lah gitu kan. So, jadi tok ime pun balik pada Allahu Akbar. Amma ghairuhuma, adapun bermula orang yang lain daripada kedua, daripada al-imam wal muballigh, fayusirru, maka sunat memperlahan dia. Ai bihal. Bihal. Memperlahan dengan taslimatul ula tu. Yusirru mutlaqan, mutlaqan. Tu. Semata-mata. Apa mutlaqan? Tu. Apa mutlaqan? Yusirru mutlaqan. Apa mutlaqan ya? Mutlaqan ni nak letak di mana? Kadang-kadang dia banyak wajah mutlaqan ni. Ada letak sini. Dia kata, taslimatus tsaniyah fa sunnatun. Mana mutlaqan tak ada dah. Syekh Imam juga tak ada kat sini. Mutlaqan tu kena kita tengok pula tu. Tak tahu tu. Tak ingat tu kita tengok I'anah ke, dalam Iqna' ke, dalam apa, Bajuri ke, tu tiga empat buah tu kalau nak bawa, kalau kitab tinggi pada tu balik ke reka-reka. Kitab tinggi pada tu tak bawa mai dah. Kalau nak tahrir buat tu ya reka-reka lah kan, seperti wahab. Habis itu. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, ka ghairiha, qiyasan ala ghairiha. Hal keadaan memberi salam kali yang pertama ni, qiyasan ala ghairiha. Ha, tu. Jadi ala ka ghairiha tu ai ka salami salatin ghairiha. Macam tadi begitu juga tu soalan ni. Ka salami salatin ghairiha, dikiaskan ke atas salam bagi sembahyang yang lainnyo, lain daripada salatil janazah. Serupalah dengan sembahyang yang lain daripada sembahyang jenazah. Ha, hok ni pun beri salam kali pertama juga. Kerana dikias di atas memberi salam bagi sembahyang yang lain daripada sembahyang jenazah. Apa tu dah? Hok lain pada tu ke apa? Minas salawat, bayan pada orang itu. Daripada segala sembahyang-sembahyang. Minas salawat. Oh, dalam kata, dalam ni kata, wa yu'khazu minat tasybihi adamu ziyadati istihbabi wa barakatuh. Faham di sini, tak disunat juga kita tambah wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Bagian belakang ni kan. Hok sembahyang lain pun tak ada sunat tambah wa barakatuh. Ha, tu. Wa huwa kadzalik khilafan liman istahabbaha. Ha, ada juga mereka yang mempersunatkan. Tak silap Imam Razi buat tu. Ha, tu. Mempersunatkan tambah wa barakatuh. Wa amma tasmiyatu as-saniyatu fa sunnatun at-taslimatu. Adapun salam yang kedua maka sunat. Ha, tu. Walau takhallafa an imamihi bila uzrin bi takbiratin hatta syara'a imamuhu fi ukhra ka an kana fil ula wa qad syara'a imamuhu fis salisah. Ha, tak boleh. Batalat salatu. Kita duk takbir pertama lagi tu, ime lo sapa ke takbir tiga dah, kita tak boleh turut. Batal sembahyang kita. Kerana ikut itu zahir dengan rupa takbir je. Dia tak serupa dengan sembahyang lain, sembahyang lain rukuk sujud kan. Ha, sembahyang kena hormat wide takbir imam. Tu. Napok? Kito takbir Allahu Akbar, baco Fatihah jawi ke. Tok ime takbir, nok takbir lah. Takbir yang keduo doh, Allahu Akbar. Kito Fatihah dok sudoh. Kerano usaho wi buleh masuk dale takbir yang keduo, buleh baco selawat. Kito yang keduo, yo masuk yang ketigo. Ha, tak apo lagu tu. Duk gi gitu. Ni kito yang pertamo. Tok ime sudoh yang keduo, masuk yang ketigo doh. Kito tak ado masuk yang keduo lagi. Batal semaye kito. Batal semaye. Kerano masalah iktidak ni dio zahir di takbir tu yo. Deh, tak supo semaye lah, semaye lain dio ado rukuk sujud dio. Tapi semaye mayat ni dio zahir di takbir yo. Kito dio turut tak turut di takbir tu yo. Tak ado tempat lain doh deh. Niat jadi makmum pun dok. Tapi zahir di takbir tu. Ha, doh. Doh, habih situ. Jadi keji lah situ. Kito tengok. Mok leh kito beli jugok Syarah Mihri tu, so tengok belago-belago. Nok keluar. Kito ngaji tu suko doh ngaji, tapi bilo baco dale tu yo kelebihe tak suko. Nuskhoh pun lain-lain kade-kade. Tengoh-tengoh lafaz dio tu. Wa yushtaratu li sihhatis salati, dan disyaratkan li sihhatis salati ay 'alal janazah. Disyaratkan bagi soh sembahyang di atas jenazah. Nok wi soh semaye atas mayat ni, syaratnyo ado lagi. Syarat ni tamboh lebih pado syarat biaso tu lah. Wa yushtaratu tu ay ma'as syuruti fi sa'iris salawat. Ma'as syuruti fi sa'iris salawat. Disyaratkan serto segalo syarat-syarat pado yang tinggal lagi dari semaye. Dale semaye syarat keno ado apo dik? Keno ado suci, keno hadap kiblat, keno tutup aurat, syarat semaye tu deh. Hok lain pado tu lagi nyo, ha, maso semaye mayat ado syarat tamboh. Syarat tamboh lagi. Padahal kiro-kiro buleh ko tu jugok, buleh ko taharah jugok ni apo ni. Disyaratkan bagi nok soh semayang tu, nok semaye mayat tu, syaratnyo khal'u na'laihi. Naib fa'il bagi yushtarat. Disyarat mencabut atau menanggal akan duo kasutnyo, duo kasut bagi al-musalli. Keno cabut kasut. Keno buang kasut, keno tanggal kasut. Keno tanggal, cabut akan duo kasut kito, na'lai kito. Selipar ke selipar lah, kiro lah. Ha tu. In kana najisaini. Napok ghoyoh pado tafriq yang mahzuf. Jadi, fayajibu. Reti yushtaratu tu, ghoyoh pado yushtaratu, tafriq pado mafhum syarat tu. Fayajibu khal'un na'laini. Ai, fayajibu khal'un na'laini in kana, in kait pado yajibu. Yajibu tu jadi tafriq pado syarat yushtaratu. Fayajibu, mako wajiblah oleh mencabut dan menanggal akan duo kasut. Keno buwe selipar. Bilo kato wajib keno buwe selipar? In kana, jiko adolah keduo-duo kasut kito tu, najisaini, ialah najis keduo-duo. Apo makno najisaini? Ai masnu'aini min najisin. Dibuat akan keduo-duo daripado najis. Masnu'aini min najisin, dibuat daripado najis. Kasut tu buat daripado kulit gapo? Kulit ula yang tak ado samok lagi. Wak daripado kulit boyo yang belum disamok masalan. Mako jadi najis lah tu. Najis. Mako kulit tu keno buwe. Kerano kito dok pakai najis. Tak apolah buku pakar tu suku kiro doh. Buleh ke tak leh. Tapi ni nok kiro di semaye ni. Napok tu doh? Kiro di semaye kito. Ha, semaye kito ni tak soh kalu kito dok pakai hok najis. Wajib keno cabut kasut sekironyo keduo-duo tu najis. Jadi dibuat daripado najis, perbuatan dari najis. Au mutanajjisin, atau mutanajjisaini, atau pado najisaini. Atau adolah keduo-duo kasut tu terkeno najis oleh keduo-duo. Terkeno najis. Hok ni, ni kasut cuci. Kasut ni plastik ni lah, tak ado apo lah. Ha, tapi dio terkeno najis. Oh, tu kasut kito tu. Lebih lagi kasut hok kain-kain tu deh. Kasut hok kain tu yo. Yo tak ado basuh, jare-jare sekali basuh. Dio lamak nok kering. Selipar ni tak apo lah. Kasut mace ni deh. Kasut kulit, kasut gapo kade-kade ore tak ado basuh mudoh-mudoh tu. Terkeno najis duduk situ kade-kade. Duk pakai oleh tu. Hapok, busuk dari mano pun lah. Ha, tu mutanajjisain. Keno buang kalau lah terkeno najis. Au kana ba'duhuma najisan. Atau kepado kana. Atau jiko adolah sebahagian atau setengoh-setengoh daripado keduo, daripado an-na'laini, sebahagiannyo, sebahagian daripado keduo-duo kasut tu najisan, jadi masnu'an min najisin, dibuat daripado najis. Contohnyo kasut lah cuci belako, tapi tali kasut tu najis, masalah. Keno bue sapa ke kasut, ataupun bue tali tu tubik kalau nok bue. Kalau nok bue. Kalau tak seh bue tali, pakai bue kasut selalu tu. Kalau lah setengoh-setengohnyo daripado najis. Au mutanajjisan, atau kepado najisan, atau setengoh-setengohnyo terkeno najis io, sebahagiannyo terkeno najis. Bagi kepalo atah dio ke hujung dio di tumit tu kan, ado najis, terkeno najis, mako bue kasut, keno buang keduo-duo kasut. Napok tu doh? Keno bue kalau nok semaye banyak. Ha, tu. Mano tak apo kalau semaye banyak atah masjid tu seni, kito bue belako, cuci tak cuci pun, kito cabut belako kasut doh. Masalahnyo gi semaye di kubur doh. Ha, semaye di kubur tu keno amati benar lah kasut kito. Setengoh ore jijak atah selipar jugo. Jijak atah selipar semato. Selipar yo najis betul-betul doh atah selipar sendiri. Jijak jugo, tak leh jijak, bokeh keno bue. Sebab tu. Hok demo jijak tu masalahnyo suci pihok atah, tapi di bawoh tu yo. Selipar ni dale kubur ni, tanoh kubur yo najis. Tanoh kubur tu, tanoh kawase kubur kerano yo bercapur denge danoh, denge nanoh banyak lah. Kubur semuo. Tanoh kubur yo najis. Melainke tanoh hok baru gali, hok kawase hok tak ado ditane banyak lagi, tak apolah. Ni kawase kubur hok ni. Jadi kawase ni, semuo gali kubur tepi-tepi ni belako. Lepah tu digali kubur tengoh. Mako kawase tu najis sajo tu. Tanoh dio tu najis. Yang menyebabkan dio tu yo hukum najis. Ulamo hukum najis. Kerano yo bercapur, dikiro capur denge mayat. Dio bersero denge mayat belako, ado bangkai-bangkai, dio panggil nanoh mayat apo semuo duk sero dale kubur. Mako tok guru kito suruh jijok suci tu doh. Kalau kito tak dok jijok selipar, kito dok pakai selipar lagu tu, masuk dale tanggungkan najis. Menanggungkan najis tak soh. Walaupun cuci lek dale, tapi lek bawoh nu, yo ado bersambung denge najis, dimaksud menanggungkan najis. Itu disuruhkan jijok. Jijok tak seh wi namo menanggung, pehe doh. Ni atah selipar sendiri tu najis doh. Jijok pun dinamo menanggung hok tu. Pehe doh, buke kato semato. Ni ore setengoh-setengoh dio. Demo tak pehe maksud. Setengoh-setengoh ore ni, jijok selipar sikit, jijok selipar sikit, jijok selipar sikit. Tak tahu lagi jijok apo. Hei, jijok selipar sikit, weh. Lepah tu ore budok-budok baru pun tak jijok belako. So, satu amale khas, tak ado satu amale khusus. Bid'ah. Ha, kalau gi iktikad kata itu amalan khusus yang Nabi buat, bid'ah mesti. Bid'ah mesti kalau iktikad. Ha, maka baik kita kena memberi pahame juga tu kepada tok laki. Ore kapung tengok tok laki jijok tu, yo kade-kade yo pakai tanyo, tak jijok selipar ke? Ore kapung dio tanyo. Dio tak tahu kato jijok apo, tapi napok dio duk jijok belako. Tak jijok selipar ke? Tak? Ha, tu depe tu maso jijok atah selipar. Kalau selipar kito tak ado najis ke, kasut kito ado najis ke, atah ni. Jijok pun pado makno menanggung, keno cabut hok tu. Keno cabut. Bagi ore tu keno semaye atas tikar. Ama tikar, kubur, duduk atas tikar tu, pas semaye. We gantung tok tepi. Buleh. Ha, jago sikit situ. Tu. Lebih lagi kito duk ke dale ni, kubur semace banyak. Kubur sokmo. Nok dek sejik tu jare. Kubur sokmo. Ha, tu. Gi lamak sokmo. Kalu tok seng keno di kubur ko, gi awal-awal sikit lah. Wi de semaye di masjid. Ha, deh. Mako dio kato, wa yaqifu atau pado yusytaratu. Oh, ni lain lagi. Kito tok ado syarat dah. Wa yaqifu, dan berdirilah iyo, iyo al-musalli. Iyo berdiri. Ai jawazan. Jadi ala sabilil jawazi. Arti berdiri atas jalan harus, harus buleh. Tak ado apo. Berdiri iyo atas jalan harus lah. Berdiri ala zahirihima. Kitab tu salah tu. Zohri tu. Ai as-sawab zahiri. Berdiri iyo di atas zahir. Jadi yang zahir, yang sebelah atas. Yang zahir ni yang nampak, yang sebelah atas daripada kedua-dua, daripada an-na'lain. Kito berdiri, kalu bahaso kito panggil jijok lah, ya. Ore kato jijok selipar. Buleh kito nok jijok ataupun nok berdiri di atas yang zahir, yang sebelah atas bagi duo kasut. Bilo kato yaqifu, kait pado yaqifu. In kana, jiko adolah keduo-duo itu, apo keduo-duo tu? Tafsirkan alif tasniyah. Ain na'lani. Arti, jiko adolah keduo-duo kasut itu, tahiraini, ialah perkaro yang suci keduo-duo. Suci keduo-duo. Kalu kasut kito tu kasut yang suci. Pehe tu dah bilo sebut kato tahiraini, wa emonyo buat daripado perkaro yang suci ataupun suci tak terkeno najis. Tahiraini masuk duo, masuk duo. Tahiraini, dibuat daripada perkara yang suci atau tidak terkena najis. Ha, tu tahiraini maknonyo. Kalulah kulit tu samo siap, panggil tahiraini jugo, ado apo? Kalulah kulit tu buke kulit plastik, lepas tu tak terkeno najis, panggil tahiraini jugo. Ha, tu. Nampak? Jika adalah kedua-dua tu suci kedua-dua. Misalnya suci lagu mano? Rupa misal dia. Ka'an. Wa dzalika kaunuhuma tahiraini. Wa dzalika kaunuhuma tahiraini. Keadaan dua kasut tu suci tu kainun. Misalnya sikit. Ka'an kana, seperti bahawa adalah kedua-dua an-na'lani, bahawa adalah kedua-dua kasut itu min jildi muzakkatin. Jadi masnu'aini khabar kana. Dibuatkan akan kedua-dua tu daripada jildi muzakkatin, daripada kulit bagi binatang yang disembelih akan dia. Kulit bagi binatang yang disembelih. Kecek koda ning ni, siap jugo tu. Kulit bagi binatang yang disembelih. Ya, syarat nok sucinyo, satunyo binatang tu keno make daging, kito dimakankan daging dio. Yang keduo, lalu kok caro sembelih. Sembelih pun keno sembelih yang baso syarak. Barulah binatang tu tak jadi bangkai. Kalulah tak cukup rupo tu, mako jadi bangkai jugo walaupun sembelih. Ha, tu. Ha, tengok keno kato gini. Min jildi muzakkatin. Jadi min jildi hayawanin ma'kulil lahmi. Muzakkatin zakatan syar'iyyatan. Awak gini, tenang habis tu. Seperti adalah kedua-dua kasut tu dibuat daripada kulit. Kulit bagi hayawanin, bagi binatang. Binatang mana? Ma'kulil lahmi. Binatang yang dimakan dagingnyo. Ertinyo, kalu binatang tu ore tak make daging. Pehe dah? Tak make daging. Tu. Lepas tu, Kito sembelih pun jadi bangkai. Kito ambik mari wak kasut tak leh, melainke keno samok lah kalu kecing jenih binate hok tak make daging ni kak. Keno samok. Lain pado babi ni, hok ni tak leh samok, walaupun dio najis jadi mughalladhah tu tak leh samok lah, hok tu tak suci denge samok. Adopun kalu sembelih cukup keno rukun syarak, molek turut syarak, tak samok tak apo. Sebab lembu hok kito sembelih tu, kito ambik kulit sajo, ambik kulit dio mari. Lepoh kulit dio tubik mari, di kulit pun ado denge daging-daging banyok lagi, lekak-lekak mari, busuk lagi. Tak apo, suci. Kalu sembelih yang soh, dio buke bangkai hok tu. Lain pado kato lembu hok mapuh sendiri. Hok tu keno samok molek. Kerano dio najis. Dio najis. Keno wi tubik isi-isi dio, ado syarak dio. Mako jadi kulit tu jadi suci denge sebab samok pulo. Ha, tu. Mako sini kito kato, bagi kulit bagi binate yang dimake daging, lagi pulo jadi sembelih akan dio, akan binatang tu. Disembelih akan sebagai sembelihan yang bahaso syarak. Kalu sembelih tak keno syarak, bangkai jugo namo dio. Walaupun sembelih doh. Napok tu doh? Ha, tu buleh dio buat denge kulit gapo, kasut. Kulit apo? Ha, mace-mace. Dio buat kulit. Kulit gapo? Kulit boyo ado dok kasut? Ado lah. Kulit boyo, kulit keno buat beg dok? Ha, buat beg. Kulit gapo? Kulit babi. Ha, hok tu tak leh dimulo. Jago molek tu. Wahabi kato tak apo, tak leh make, Wahabi kato. Pakai kasut tak apo, Doktor Maza. Doktor Maza di Perlis. Ha, tengok lagi dio. Ustaz, mace mano kalu kasut tu ado nyangkut babi? Buat daripado kulit babi. Ha, diam sudahlah, diam-diam. Diam-diam sudah. Kalu eloknyo, carilah yang bukannyo. Tapi kalu ado, tak ado apo ko. Okey jugo. Ha, setengoh Wahabi kato, rugi gi. Hok buat daripado bulu babi. Ah, tak apo. Yang Allah Taala larangnyo make dagingnyo. Ha, tu Wahabi tu dio belako pakai zahir. Ado klip video dio mau. Ni lah. Kito buke make daging. Pah nok ambik mano? Gigi ni penting keno kito keno guno yang kato. Tuan-tuan awak mace mano? Tuan-tuan awak mace mano? Nok cari yang mano lagi? Kalu tak ado, buatlah, gunolah. Jadi okey. Ha. Habih itu. Doh. Ha, mako dio kato jiko suci keduo-duo. Walau kana asfaluhuma mutanajjisan sekalipun. Ha, jadi fayajuzu ni ghoyoh pado tafriq jugo. Takdir. Ai fayajuzul wuqufu ala zahirihima. Fayajuzu al-wuqufu, mako harus buleh berdiri di atah yang zahir daripado duo kasut itu. Buleh kito jijok atah kasut tu. Walau, harus tu, walau kana asfaluhuma, dan jikalau adolah sebeloh bawoh bagi keduonyo, bagi an-na'laini at-tahiraini tu. Jikalau adolah sebeloh bawoh bagi duo kasut yang suci tadi tu, mutanajjisan, terkeno najis io sekalipun. Sekalipun pihok bawoh tu terkeno najis, kito duk jijok najis, tanoh kubur wa hakaza. Tapi kito jijok atah tak apo. Ha, tu yang pentingnyo, suci lah. Ha, suci. Ha, tu, kulit tu, apo namo, kasut kito tu kasut yang suci. Sekalipun bawoh tu io terkeno najis pun, buleh kito jijok di atah tu. Syarat ni lah. Kama law shalla ala basati, yang misalnyo kan. Wa zalika, ya, nok misal. Wa zalika kaunu asfalihima mutanajjisan. Ha, doh. Nok misal keadaan sebeloh bawoh tu mutanajjis. Dio date duo misal. Kama law shalla ala basatin. Ha, seperti ma masdariyah law zaidah. Seperti sembahyang io seseorang. Supo jugo denge semaye dio, ala basatin, sembaye di atah hampare. Supo kito semaye ni, tok kiro semaye mayat tok mayat pun kito semaye di atah hampare. Tikar getoh misalnyo doh. Satu hampare yang tahtahu najasatun, yang ado di bawohnyo, bawoh basatin tu, ado bawoh hampare tu ado najis. Ha, mako takdok apo. Supo tu lah jugo. Apo tu? Gapo? Kito maye kok tepi-tepi kawase, ha, kok aye kito. Apo kito hampa tikar getoh, bawoh tu aye penuh. Takdok apo. Ha, supo tu lah. Kiro marinyo doh. Kama shalla ala basatin tahtahu najasatun. Au, misal yang keduo. Au ala saririn qawaimuhu ala najasatin. Atau, ataf pado ala basatin. Atau sembaye io di atah katil. Atah katil. Satu katil. Katil yang qawaimuhu, yang bermulo kakinyo, kaki-kaki baginyo, bagi sarir. Kaki jugo panggil doh, kaki katil tu doh. Ha, kaki doh. Kaki doh. Katil ado empak kaki doh. Kaki qawaim, qawaim segalo kaki-kaki bagi katil. Bermulo segalo kaki bagi katil tu, kainatun, adolah io qawaim tu, ala najasatin. Katil tu tok atah seluk, tok di atah tahi. Kito maye atah katil tu tak apo. Hukum kato buke menanggung najis dok situ. Kamu tahu tok? Kok mano ni? Kaki katil tu keno najis lagi. Takdok apo. Yang pentingnyo katil kito duduk atah tu tok keno najis doh. Napok tu doh? Ha, supo tu lah jugo. Kito semaye atah kasut ni pun, kito jijok atah selipar ni pun samo hukum dio. Ha, tu. Ha, tapi yang penting lah, dari selipar tu keno suci lah. Habih kat tu, wa amma akmalud du'ai lil mayyiti fa an yaqula aqibat takbiratis salisati, Allahummaghfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dzakarina wa unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi alal Islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu alal iman. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yustajab. Nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana.